Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mousum thánda hísabe gat tobiyot dur sóiyi no. Onorár foti time to time online or moijjé cámil ói no fari, mor bái malic, to dua goijjó. Yián to hotún age añí Min Aung Hlaing or hotá ekkán torjoma gorí di diya. Ere kissú hotá to aigiyé goi, zeddúr buzí dekír báindore, liwajhillah, lillah fillah zanai dibolla sai de mor báiyain, zará Arkanot zominolla ador muhabbot rakó, Rohingya koumolla ador muhabbot rakó, ítaralloi mukateb añí. Min Aung Hlaing or hotá yián yar age hoil, ehón hoór, muúmike hoót aibó. Bana sirif hoót de no. Ítar fise endilla powerful dec ókkol asé de tolla íte geçai gorí fare de. Ar noile Min Aung Hlaing yó amrotto Amerika loi geçai gorí fare niki? ICC loi geçai gorí fare niki? ICJ loi geçai gorí fare niki? United Nation loi geçai gorí fare niki? R2P loi geçai gorí fare niki? NATO loi geçai gorí fare niki? Ín gorér hár bole? Main hotá óilde, gorédde Cina ar de Racia ar dhátu India. India duniyar mottú am fam no óiye. Lekin ín cóitane bekkún Indiar. Buijjó né? Ar dhátu Cina loi India loi ebbare mukálafa óile yó, Musolman loi mosala óile mottor ítara dini bútore uggúa. Kiyólla dini zonottu nozor Bormar uzu. Bormar zin kudurotir házana ókkol asé, inor uzu nozor Indiattú yó, Cinattu yó. Cina yó házar goi, India yó zasé hái no farer, hom hái farer. Cina yó, India yó zasé muúmike zaiyóre beci hái faribólla. Óde óde Cina loi mili zuli háibolla buli, yián moijjé tará tará ettefak. Ar gine moijjé no ettefak óile yó, Cina loi India loi, yián moijjé ettefak. Te ín bekkúnor bole, Min Aung Hlaing or hotá, ín hoódde, hami gorédde, Rohingyare genocide goijjé de, héçe yó India full full sáñt asé. Hotá buijjó né? Tóile Min Aung Hlaing eçe ki hoódde? ICC committee r maze añára nai de tolla, tará ICC de asé, charter or maze añára nai, ICC r committee r maze añára nai. Tóile ICC r honó hotá, honó kanun ín añárattu fúnon zorurot no, tará kintu tará hók goi. Ar ICC r de asé hoó loi añár decór kanun añí banai de no. Añárar decór kanun asé de íba, ei kanun mozin añárar dec salaiyum de. ICC, ICJ r United Nation or kanun loire añára dec añára no salaiyum. Añárattu ín fúno no forer. Ahéri hotá óilde, ín fúno no forer. Mone hoilé ítara power network gorí goi, mone hoilé, sanction lagók goi, tijarot bon gorí dók goi, yíattun aró double double tijarot gorí dec ókkol añár fúañti asé. Tar hotáttu mani uçí de hotá buzór né? Añáttu Amerikar ó zorur no, ICC r ó zorur no, United Nation or zorur no, kissú zorur no añáttu. Buzór né? Lekin añár decór maze añár kanun, añí salai añár decór hefazotolla, añár decór koumor hefazotolla, añí gorí din teiya ói. Mane teiya gorí din no. Ítar hotá óilde. Tóile ebar sual aiyé de mor báiyain, ó mor Rohingya koum ókkol. Min Aung Hlaing ore hotá yó no óibo. Zeto domki diba dók goi, kiyólla ítar fise domki dedde, ítara domki dedde dec hodún ítar fise asé. Inor bole to íte lore. Hé, geçai gore, hotá buijjó né? Tóile ítarar hotá yó no óibo. Baki roiyé de ki fiça. Baki roiyé de fiça. Rohingya koum gom gorí fúinno hotá gán. Fiçiyóre ítattu luwa foribó dec yían. Ítar thaniyóre toktottu lamai diya foribó, kursi yíanottu lamai diya foribó. Thaniyóre lamai dibo de, fiçiyóre lamai dibo de, íba honnúa? Íba honnúa? Íba hone faribó fán lage? Amerika, NATO, R2P, hé, hone faribó? Tai, ítara dhake zaibo né ere? Amerika dhake zaibo né? Zaiyóre gúri aiccí de Bangladec, zaiyóre deikké de bekkúne añí kuri moto onora torjoma gorí dilam de. Amerika dhake zaibo né? Amerika ettu fakka ai baade, Amerikar maslaha ziyán asé, Amerikar maslaha ziyán asé, Amerikar moksod ziyán asé, yían de asé Arkanor indi goli eri te saiya hásil gorí fare né, Rohingyare hásil no fare. Himmotor baáre giyé goi. Yá, Amerika plan ar uggúa loi de. Duniyai dó átot loi, Amerikar fúañti Bortaniya asé. Hé, Bortaniya táile de Amerikar mani, far maze ze dec zedún asé, bekkún asé. Hotá buzón né? Kula tamaga asé. Kula tamagar de asé, átot loiyóre ite de asé mamala hál gorí bolla saádde. Duniyai bekkún, mane tar fúañti bekkúne sáñt diyóre goráibo bolla saádde. Ga ga Amerika ere honodin no zaibo. Tóile sáñt den né, sual uçé. Sáñt den né? Amerika sáñt hone dibo? Amerika Bormare maribo de yían no fore sáñt hone dibo? Ar dhátu Brunei aiyóre de asé, Brunei aiyóre de asé, agreement gorí zargói, muaida gorí zargói, sodoror laine, tijarotor laine, hár etebare zedún de asé, far ókkol asé, torokkir mutallek, decor torokkir mutallek, decor pablikor torokkir mutallek, hé, teknolojir mutallek. Ín de asé Brunei aiyóre de asé, Min Aung Hlaing loi de asé, deikkó Naypyidaw maze, Onora bekkúne deikkó. Agreement gorí zargói, saicúk gorí zargói. Endilla aró dec ókkol asé buzurg, buijjó né? Min Aung Hlaing loi asé, saicúk goijjé. Hás gorí ASEAN committee. ASEAN committee ebbe gal mare de no né, ami en goijjum, on goijjum, haram kiccú no. Min Aung Hlaing or moto kiccú no, Min Aung Hlaing or zehor bútore. ASEAN committee Min Aung Hlaing or zehor bútore. ASEAN committee honodin Min Aung Hlaing ore kiccú mukhalaf ki no goribo, no hoibo. E batu batu ó Amerikar hotá loi ekkana ekkana icára goribo de, kella committee ba Amerikai banai diye to, yián to tar ge adai gore de, kirdar adai gore de, buijjó né? Kiccú goribo de no. Toi sual ei de, NATO yó zodi no mare de óile, R2P yó no mare de óile, United Nations or kúla tamaka Lunshiya Council yó no mare de óile, Amerika yó no mare de óile, toi tará mari loi dibo de honna. Honikke mari loi no dibo. Mor bái, en buijjó né? Óde óde Rohingyar ham Rohingyattu gora óibo. Rohingya mari adde mori zin táke, ine zodi beci to beci, ebbe kúla loi Arkan no, bana Mongdo gan zodi, Mongdo Busidong gan zodi tuáñra zendilla Mog báiye kobza goijjé, endilla gorí kobza gorí faro no ni? Ki hoitam, song gorí hoile kobza no goribo. Duniyai tuáñrare ki sáñt dibo? Duniyai tuáñrare ki sáñt dibo? Moge Rohingyare de asé, Mog bagi ókkole genocide goitte, dusara moto genocide goitte, eddukkún documents faiba diyo. Mogor kélaf no zar. Mogolla case no or. Tumi ana gela case no or, kella no or de. Kella no or de, in gom gorí buzó goi bái en. Min Aung Hlaing ella case, Min Aung Hlaing ttu na double zulum Mog bagi gore, gorat asé lagatar. Eddukkún documents sob faiba diyo. Mog bagi lla kella case no or. Mor de ekkán moksod asé ki hoi, yián buzaite ne, buzaile buziba. Min Aung Hlaing ore duñraiyore Amerika ttu mone hoiye de Mog bagir átor maze tuli di. Hé, Mog bagir átor maze Arkan yián banai di. Yián maze ekkán Kiristanor dec ya Bugdir dec banai dibo. Indiyar yián maze cúru banai dibo. Indiya yián maze fully sáñt Amerika loi. Yián maze fully sáñt. Amerika bekkún háttai saiba de yián goribolla sáñt. Buijjó né? Yián duniyar uddá átot loiyóre Min Aung Hlaing ore duñrai honó dhoilla domki domki di Mog bagir hátor maze tuli don. Ei híyanolla buli Mog bagi genocide goille yó Rohingyare Mog bagire sáñt no de híyanolla. Giya Mog bagir uore peca no de híyanolla. Mog bagir uore peca no de híyanolla. Mog bagiye zeto zulum goribo Rohingyare, honodin Mog bagir kélaf kessú no goribo. Amerika no goribo, kúla tamaka no goribo, Rohingyar activity gorer de ki maiyafuain morotfuain, ítara yó Mog bagir kélaf honikka no zaibo. Hoibo batu, all support ola buli. Buijjó né? Lekin hákikotor maze Mog bagir kélaf ítara zon to no zaibo. Ítara to mone hoiye de Bormare duñrai, Bormar military hókumotore duñrai, Borma NUG hawi hókumotore ani, ar uggwá hókumot ani, Borma átot hókumot aileyó, hé, tóile Amerikar icárai sole de endilla hókumot ani dibálla saá de. Yián zodi gorí no fare tóile Mog bagi Arkanore kobza goijjé. Mog bagire Arkanor giros banai di, Rohingyare Mog bagir átot tuli dibo, gulam banai. Héçe Indiyare híru banai dibo, Amerikar uggwá dhoóñr gáñthi dibo. Zibar dóriya Sinare geçi sibi dibo. Yián óilde Amerikar fully full plan. Tóile yián goríbolla Amerikaye zedún gorá fore, héçe goríbo de héçe de asé Rohingya lakkí gorí bárai aile aibo diya. Zedún Rohingyar fully hók no aibo. Óde óde gulam banai dibo Mog bagir átot. Etolla Mog bagire kessú no goré. Mog bagiye genocide goijjé Rohingyare. Gorat asé lagatar aijjó foijjonto. Document sobut fottí din daily farat asé. Tar baade to kessú no goré de, e moksod yián. Hotá buijjó né? No goríbo. Te sela hoidde mor Rohingya maa boin ar baf bái ókkol. Ín zar hánda tattú hánda foribo, zar ham tattú gora foribo, buijjó né? Zeto dhoilla kélaf goríba, goríba, bái bái háçaháçi maramari di fariba. Lekin Rohingyar mosola, koumi zenan mosola asé, honodin hál no óibo, bazi ókkol, buijjó né? Activity goré de ítara yó de, ítara line ítara táki, ítara kursi gán ítara basaibálla. Buijjó né? Ítara kursi, ítara baáre táire settle ói giyé. Ítara baáre settle ói giyé, ítara tar kana zao de no fore. Yó táire Rohingya uore, koumor uore, matá uore then di te, Rohingyar murubbi ókkole, Rohingya activity ókkole zindigi uore to, aijja giyé tar nati kuti. Kiyólla, ítara under Amerika. Etolla ítara Amerikar icára mane asé. Ami sab bon gorai dudda, moksod íba loi ódde ítara. Buijjó né? Ín bekkún plan ódde ítara mili zuli goijjé de. Ami sab bon gorai diyan ódde. Hotá buijjó né? Eri beci lamba lamba hotá ókkol asé. Sigon sigon hotá ókkol asé. Har ekzone hotá ín buzi no fare. Te buzai dile gar urai zagói. Hodún hom buzó de hodún báiyain asé. Honna beci buli yó demak hom. Honna ítare asón no gore. Endilla kessú erandar manúic asé. Hínor alome, hínore asón no gore, hín ítara buzón mai no aiyé. Hín buzibálla eddur elóm fora no fore. Buijjó né? Eddur elóm fora no fore, hín buzibálla. Kiyólla añára beci deri óite Rohingya koum, 60-70 bosór ban. Buijjó né? Ei guta hái aidde Rohingya koum zon zone buzibar hotá. Ar fonná fora de íte foijjé de. Left no deké, practical no deké. Toi anfora óile íte practical deikké. Tare gutai fottí din rait din 24 gonta tare gutar dei, íte to bekin demak ói. E Mog Buddhist ókkole iín añáráre eén kiyólla gorédde yián íte fakka gorí hoiba. Ar zone hoóde añí fonná foijjí hoóde, tuáñra ki zano? Tui fonná foijjó de kessú no zano tui. Bana fonná moi deikkó de, foijjó de, tui fúinno de, tui deikké de. Buijjó né? Tolla hoóde no buzí honikka nai bái. Yar hodin ki hoó de? Hoóde Min Aung Hlaing or fúañti hoóde añáráre hoóde nebi diye, eén goré, eén goré hoóde añára marir, hoóde añáráre hoóde hodin bade hoóde, hé, masala hal óile hoóde Rohingya hoiyére dibo hoiyé, yá bekuf ókkol saiye. Añár to bekuf hoó fare inno. Íte Arkanor babote kessú hoi no fare, Bormar babote kessú hoi no fare, kessú no zane íte. Íte uán no buzedde bekufe, militari tar diyére masala hal gorai, Mog bagire duñrai, óde óde militari Arkanore kobza gorí, tar Rohingyar uore age zennúa kanun asé, íba aijjó banaiya. Honnúa? 1982 or kanun. Township policy bonaicce, ka upodi ín banaiya, ín bekkún Rohingya. Ín hon laijje né, laribo né? Ín no laille tuñí keéngorí tuáñre hók buli buzó? Ó bekuf ókkol. Hé? Militari hókumot asé, añáráre, hé, ki hoódde? Edin kilip tin zaga boilam diya. Hoóde añáráre hoóde nebi diye, eén diye, oón diye. Tuáñre bekkín dibo. Tuáñre estemal gorí, Mogore tuáñr di duñra bái, moille tui morgói. Mogore tuáñr di duñra bái, óde óde Min Aung Hlaing aiyóre de asé, kanun uba. 82 lor kanun, na township policy bonaicce, ka upodi. Hín or maze Rohingyar kessú nai. Buijjó né? Hín bodolibo hoine tuáñra saisuk goijjó né, habos goijjó né? Habos goille hallu goijjó. Kula tamagar mutu goijjó né? Yar age endilla bout dekki, bout haza. Tuáñra salu gura ókkol hana óigiyoi, leng óigiyoi. Tuáñra ki, leng gura ókkol, hana gura ókkol. Hana gane kiyólla bekuf goró? Koumore kiyólla hana gane, tuñí nize hom buzó, koumore kiyólla hana goró? Koumore kiyólla bekuf banor bazi, koum bekuf no hoidde. Rohingya koum bekuf no. Buijjó né? Rohingya koume mouka no fadde. Mouka tuáñrar zoriya no fadde. Tuáñrar zoriya mouka no fadde. Rohingya koume gorí aiyé, koume gorí aiyé. Koume gorí aiyé, gom gorí buzó. Koume gorí aiyé. Tuáñrar dilla hodo murubbi gola diya, iíne iínore hosori dibo lage. Zendilla ARSA re hosori diyo. Lekin ARSA r fúañti Allah asé. Din bor din strong ódde, mozbut ódde. Tai ekkán kiyá raikko? Allar hukumore honodin rod gorí no fariba. Allaye zennán sa, Allaye zare rahmot gore, Allaye zare hefazot gore, fura duniyai miki óile to kessú gorí no faribi, sai buijjó? Yián mone raikko. Amerika giyó buli, Yurupot giyó buli, Australia giyó buli, tuñí eçe hátar sóno uore no uçó goi. Hotá buijjó né? Mora bekkúnottú foribo. Akérottú yián hoiyúm de, Rohingyar ham Rohingyattú gorí luwa foribo bazi ókkol, uitar itar hotá no. Ar Rohingya hók faibolla bóle honikka zodi goródde óile marhaba, itarare salute gorí añára. Itarare salute gorí. Tar baade yó tará zendilla goríbo gorók, tará gán tará gorók. Lekin Rohingyar asól ham zendilla asé, buijjó né? Mari ar de mori, yián Rohingyattú gorí za foribo bazi ókkol, buijjó né? Yián sára kessú no óibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.